Nah, teman-teman semua pasti pada penasaran kan gimana caranya aku bikin tangkringan yang model seperti itu bisa ditata teman-teman kayak bingkai kan di dinding. Nah, cara bikinnya tuh gampang banget teman-teman. Teman-teman tinggal siapin papan kayu yang kotak gitu kan. Terus beli paralon pipa PVC yang ukuran kecil lah yang bisa dibuat mencengkram si kakinya burungnya. Setelah itu ujung dari pipa paralon itu teman-teman kasih tutup pipa paralon yang tutup mati. Nah, setelah itu dibor. Setelah dibor nanti kan ini baloknya teman-teman. Nah, ini pipanya nanti ditancapkan gini teman-teman. Nah, ditancapkan gini, dibor dari sini agar supaya pipa paralonnya tuh bisa tertancap gini teman-teman. Jadi bisa tertancap bagus. Setelah itu kalian kasihlah itu teman-teman gantungan di atas papan kayunya. Jadi ada 1, 2, 3. Kalau seandainya teman-teman mau 2 aja ya udah 2 aja. Kalau seandainya 3. Dan di bawahnya dikasih juga teman-teman, dikasih juga untuk pengunci rantai dari burungnya itu. Semuanya itu low budget teman-teman, murah. Dan tempat makanannya itu juga diambil dari diambil dari itu loh, gantungan juga, gantungan burung tuh yang kecil yang bulat gini tuh, tapi itu diluruskan gitu teman-teman. Nah gini, jadi pakannya tuh bisa masuk ke sini. Nah pakannya bisa masuk ke sini, jadi buat pakan dua-duanya pas dia nempel di di kayunya, jadi makanannya nempel di sini. Itu teman-teman, murah banget. Jadi kalau seandainya teman-teman pengen berkreasi lebih lagi, ya mungkin ini bisa jadi inspirasi. Dan jika teman-teman ingin lebih keren lagi, kayunya dicat. Nah bagus teman-teman, ditaruh di dinding rumah kan. Kalau punya banyak burung kan enak, jadi kayak foto bingkai di dinding gitu. Ya udah teman-teman, kayak gitu tips dan triknya, sangat mudah dan sangat ekonomis pastinya. Cari kayu di belakang rumah banyak, oke? Jangan lupa teman-teman like, comment, share, dan subscribe. Ya udah, aku tunggu sekarang subscribe, oke? Subscribe teman-teman, subscribe gratis loh, nggak bayar, dan aktifkan loncengnya. See you next time dan bye bye.